Hello everyone, today I'm going to read Where the Wild Things Are, French version. Max et le Maxi-Monstre de Maurice Sendak. Un soir, Max enfila son costume de loup. Il fit une bêtise, et puis une autre, et puis une autre. Monstre, lui dit sa mère, je vais te manger, répondit Max, et il se retrouva au lit sans rien avoir mangé du tout. Ce soir-là, une forêt poussa dans la chambre de Max. D'abord un arbre, puis deux, puis trois. Des liens qui pendaient du plafond, et au lieu de murs, des arbres à perte de vue. Un ancien gronda, il portait un bateau qui attendait Max. Alors Max fit voile, il navigua nuit et jour. Il navigua pendant des semaines, il navigua plus d'un an, pour arriver au pays de Maxi-Monstre. Le Maxi-Monstre roulait des yeux terribles, il poussait de terribles cris, il faisait grincer leurs terribles crocs, et il dressait vers Max leurs terribles griffes. « Silence !» dit simplement Max. Il est fixé, tranquille, droit dans leurs yeux jaunes. Pas un seul de ses cils ne bougeait. « Vous êtes terrible, vous êtes notre roi. Nous allons faire une fête épouvantable, déclara le roi Max. Ça suffit, dit Max brusquement. Vous irez au lit sans souper. Max, roi de Maxi-Monstre, resta seul. Une envie lui vint d'être aimé terriblement. De loin, très loin, du bout du monde, lui venaient des odeurs, des choses bonnes à manger. Max renonça à être roi de Maxi-Monstre. Ne partez pas, ne nous abandonnez pas, nous vous aimons terriblement, nous vous mangerons. Non, dit seulement Max. Les Maxi-Monstre roulaient des yeux terribles, ils poussaient des terribles cris, ils faisaient grincer leurs terribles crocs et dressèrent vers Max leurs terribles griffes. Du bateau qui portait son nom, Max leur fit un petit salut. Il fit voile à nouveau. Il vogua le matin et il vogua le soir. Les jours étaient comme de semaines et les semaines comme de mois. Mais au bout d'un an et un jour, il accosta enfin, en pleine nuit, dans sa propre chambre, où il trouva son dîner qui l'attendait. Tout chaud.